Tu hamu bere, las roha sian hami tulangmu di habolaonmu hepeng bere, dilehon Tuhanta do tu hamu di hagogoon, di na laho marmudu-mudu saluhutna angka pahompunami. Di bagasan sataon on nunga maradu hali hita, sahali sataon ma hita marulaon angka las ni roha. Jala tangiangnami ma antong sian tulangmu, dilehon ma tu hamuna di angka hasehaton, asa dilehon di hamuna angka ganjang ni umur, di na laho marmudu-mudu saluhutna di angka pahompunami. Jala hata pasu ma antong dohononku tu hamu saluhutna angka pahompunami, dapotan rongkap ma di angka na magodang, dapotan parkarejoan ma di angka na so karejo. Jala dapotan ma habisuhon na pistaron di angka parsikolaan. Jala parbue ni holongnami partingkian on, pasahatonnami do i ma sian tonga-tonga ni punguanta Raja Silitonga na adong di sektor Kapling Baru on. Songon i ma antong pahompunami, on ma hami ompungmu marga Silitonga. Tangiangnami di na laho mambuka parsaripeon na baru hamu, dapotan ma di hamu di angka hagabeon, dapotan di angka hamoraon, suang songon i antong di angka hasangapon. I ma tangiangnami sian hami ompungmu. Horas ma di hamu pahompunami, suang songon i antong berenami saluhutna. Horas ma di hamu. Mauliate ma tutu di Tuhan. Mauliate di sude angka na taulahon di apala sadari on. Ito, ro do hami ibotomu sian undanganmu. I ma tutu na mangadopi gokhon dohot undanganmuna, i ma na marhasohotan berenami. Toho do tutu, na dipasupasu Tuhan i do hamu. Sasada hamu do, alai mampu do hamu mambahen ulaon, ulaon na denggan, jala diberkati Tuhan di sadari on. Jadi untuk kedua pengantin, ingat ya, bere, kamu nggak punya bapak. Jangan sampai malu tulang. Harus nampakkan dirimu, jangan sampai tahu orang kamu nggak punya bapak. Ingat, ketundukan seorang istri bisa mematahkan sekeras apapun hati suamimu. Ingat itu. Dison ro do hami mamboan ulos tarsongon parbue ni holongnami tu hamu, parhitean do tutu Tuhan. Jala dison tulangmu par Jakarta tonggo manitip ulos dohot ompung. Tung tulang pe na manguloshon on bere, tung las ma roham. Mauliate. Laos songon i ma hami hulahulam Pasaribu. Nunga tangkas nangkin didokkon apala tulang ni bere on hata na uli hata na denggan. Sian hami hulahulam Pasaribu se-Kota Batam dohot se-Batu Aji dohot hami sude hulahulam na ro pasahathon tangiangnami tu Amanta na martua Debata, dung marhasohotan bere on nunga ro helam, lam tamba ma panjang ni umurmu da ito da. Horas ma ho di na ro helam i ma bere on. Jadi suang songon i do tu berenami, untuk bere kami ya. Di sini kami semua tulang ompung datang ya. Hanya satu yang kami minta untuk bere kami. Yang pertama, patuh akan Tuhan. Kedua, tunduk kepada suami. Ketiga, taat kepada mertua. Sehingga nama mama harum, ya. Menjadi boru na deak, boru ni raja ma ho, bere. Juga untuk ibebere kami, ya, hargain istrimu ini, kasihi, sayangi, seperti mengasihi dirimu. Di mana-mana laki-laki tidak pernah benar, selalu salah. Tetapi benarkanlah dirimu untuk istri, ya. I ma sidohononnami, dipasupasu Tuhan ma parrumatanggaonmu, penggeng saur matua ma hamu, baen ihut pahompu ma ibotongku, hatop ma gabe berengku na dua dipasupasu Tuhan. Laos i ma hata sian hita saluhutna ate. Sian se-Kota Batam dohot songon i sude horong ni hulahula. Antong naeng pasahatonnami na sian punguan Sebarang, sian se-Batu Aji dohot hami sude horong ni hulahula laho pasahathon ulos na bidang, ulos na ganjang sitorop rambu, pintanami tu Amanta na martua Debata, marhitehite ulos sitorop rambu on, sahat ma pasupasu, parhorasan, panggabean na sian Tuhanta di berenami na dua, songon i ma nang di hamu saluhutna hasuhuton paranak nang hasuhuton parboru. Antong on pe naeng pasahatonnami ma amang pandenami. Ma, disi do pe amang. Santabi hulahulanami, tulangnami na burju. Mardalan do ture ulaonta di partingkian on. Ndang boi ala ni gogonami, ala ni tangiangmuna saluhut hulahulanami dohot tulangnami. Gabe. Tulang na burju, hulahula na burju. Ndang adong sibahenonnami na laho palas rohamuna di partingkian on. Alai ndang sundat inna pudung molo so sangkot jadi palia. Ndang sundat inna uhum molo tung pe sibahenon na so sadia. Molo tung pe ndang tarbahen hami laho mambungabungai tanganmuna, tulang, rajanami, inang soripada di partingkian on, surduk ni tangan ma hubaen hami laho manomba hamu. Boti ma. Mauliate ma amangboru, bagot na marharto ma niagatan di robean. Horas ma hami annon manjalo na pinasahatmu, marganda ma di hamu na naeng mangalean. Amang pande nami. Gabe, gabe amang.